Kenapa, Bos? Iya nih. Aduh, genan gue hernia kayaknya nih. Hah? Hernia? Anak siapa itu, Bos? Itu bukan nama orang, Adi. Ah, hernia itu kondor. Ah, gohok. Oh, kondor. Kok bisa, Bos? Ya udah lo nggak usah tahu, Terus sekarang lo cari kang urut aja, Gua tunggu di sini, Ayo di sana, cepet. Tukang urut. Nyari tukang urut di mana, Bos? Ya udah deh, lo cari deh di mana kek. Gua udah ngebat, ya Allah. Lu meledak deh nih. Oke deh, Bos. Siap. Ane cari dulu ya. Abdi, jangan lama ya. Nah, Bang Firman tuh. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Bang, ane mau tanya nih. Tukang urut di mana ya? Tukang urut? Buat siapa? Itu, Bang. Buat Bos Akai. Kenapa Bos Akai? Itu, Bang. Bos Akai. Giginya ngembang, kayak ikan buntel. Ikan buntel bisa aja lo. Terus mau diapain sekarang? Nyari tukang urut di mana ya, Bang? Tukang urut di mana ya? Aci kali tahu. Aci, kang urut di mana ya? Waduh, ini nggak tahu tuh kang urut. Biasanya gue ente yang ngasih nyari. Oh iya. Gue baru ingat, Di mana itu, Bang? Tuh di Bludik ada kang urut, bukan kang urut, Sinsei. Soalnya dia orang Cina, dia ahli deh pengobatan. Di tepatnya tuh di belakang Awaludin, namanya Ko Hermos, nomor 28. Lo tanya deh, dia ahli deh. Gue dulu pernah diurutin dari gede sampai kecil segini. Baik gue. Coba deh lo tanya sanu. Nomor 28 lo ingetin. Hermos Awaludin nomor 28. Iya, benar. Awaludin nomor 28. Lo tanya tuh namanya Ko Hermos gitu. Nah, ntar lo pinjem gerobak di warung, bos lo bawa gerobak bos lo barengin megalon. Bisa aja ente, Bang. Oh deh, buruan deh. Tapi lo yang bilang-bilang dari gue, bos lo pasti percaya sama gue. Mau siang aja sama bos lo. Buruan deh. Sampai lagi deh. Tan jalan sana. Ya udah, Bang. Nah, jalan dulu deh. Masih banyak buat infonya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duh. Lama banget si Ardi. Tuh dia. Ade nih, Bos. Oh, Ade. Di mana nih? Itu, Bos. Di Awaludin. Kalau nggak salah namanya Ko Hermos. Dia spesialis penyakit hernia. Ya udah, lo anterin gue deh ke tempat sana deh. Udah nggak tahan nih deh. Yuk. Nying, pelan-pelan dong lo ke jalan. Oh iya, Bos. Maaf, Bos. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Be. Gini be, aneh mau nanya, rumahnya Ko Hermos di mana ya? Ah, termos. Koko Hermos be. Oh, Koko Hermos. Gua kira termos. Iya be, Koko Hermos. Ngomong-ngomong rumahnya di mana ya? Koko Hermos. Lo ke kanan ke kiri. Ya, ke kanan ke kiri lo lempeng. Nah, itu yang ada anjingnya. Oh, yang ada anjingnya. No, rumahnya nomor 28. Rumah Cekemos. Ya udah deh. Makasih ya, Be. Ya, sama-sama deh, ya. Dan mudah-mudahan biar ketemu deh rumah Cekemos. Kok gelap ya? Mati lampu kali ini ya. Pantesan kok pakai kacamata hitam. Waduh, tiap hari baca koran beritanya corona mulu. Yang meninggal banyak, yang sakit juga banyak nih. Mendingan kita lihat gambar-gambar cewek aja yang bagus-bagus nih. Ini baru nih berita cewek cantik yang gue cari ini. Daripada mikirin corona tiap hari, mendingan gue liat cewek cantik. Ini dia bos, nomor 28. Ya udah masuk deh. Permisi. Permisi. Ya, ada apa nih? Silakan masuk. Ayo, ayo, silakan duduk. Permisi, bos. Ngomong-ngomong, ada perlu apa nih, Bang? Di, ngomong deh. Ini kok, bos aneh ini mau berobat. Hah? Berobat? Emang bos lu sakit apa? Itu, torpedonya kembung. Oh, kondor maksudnya. Coba gue lihat. Apa gua nggak salah dengar? Lu mau berobat sama gue. Lu dapat informasi dari mana? Gini kok, aneh dapat informasi. Katanya kau bisa nyembuhin torpedo yang kembung. Sembuhin? Lu nyinggung gua? Hah? Nyinggung? Kagak kok. Aneh dikasih tahu kalau engkau emang spesialis hernia. Ah, lu dibohongin mau aja lu. Gua aja udah 3 tahun nggak sembuh-sembuh. Lu mah nggak seberapa. Nih, lu lihat torpedo gue. Oh. Lu mau lihat nih torpedo gue? Hah? Muka gile. Hai. Terus si tabung gas yang 3 kilo. Ah. Hah? Firman. Makan tuh, daging lebih. Ya. Dia lagi. Muka gile.